Wa lkuraj, ah. Ihi ranjin akk taxxamt-nni comme il faut, après ɣelqen ṭṭwiqan, jebden-d iridduyen, ceɛlen ticemmaɛin. Ticemmaɛin ceɛlent deg yiḍ deg wass. Et puis wwin-d tiqeddacin, selsen-asent akk tiqendyar n leḥrir, kullec d amellal. Et puis tiqeddacin-nni, kul yiwet cudden-as snat tefrawin deffir tuyat, ccɣel d tmalaykatin zunakit. Muḥ Uperpuc alih, kefnen-t, sersen-t ɣef ssellum-nni, a sidi, et puis zunakit wwin-t ad t-neṭlen. Netta Muḥ Uperpuc tellement yefreḥ, yeɛya, dɣa yewwet-itt d iḍes. Yeṭṭes kra tekka tenṭelt-nni-ines, netta yesxerxur. Après, imir mi d-yuki, yufa-d iman-is di texxamt-nni i s-heggan. Yenna-yas: "Ayhuh, anda lliɣ akka?" Tenṭeq-d yiwet i tqeddacin-nni yesɛan tiferrawin. Tenna-yas: "Aql-ak dagi i lǧennet a Sidi Muḥ." Yenna-yas Muḥ Uperpuc, yessufeɣ-d aɛebbuḍ-is akka, paf, paf, iseltaf i uɛebbuḍ-is, yekkat aɛebbuḍ-is, yenna-yas: "Bab, bab, lluẓeɣ." Yenna-yas: "Ma tella lmakla ad nečč ciṭuḥ." Tenna-yas tinna: "Ma yehwa-yak ečč aṭas." Tenna-yas: "Rju." Tewwet gar ifassen-is, paf, paf. Dɣa telli-d tewwurt, dɣa kecmen-d. Ihi, waḥed 10 yid-sen iqeddacen, tiqeddacin, sɛan akk tiferrawin i deffir tuyat-nsen. Wa yewwi-d iḍebsiyen, wa yewwi-d tiɣenjawin, wwin-d akk kullec, tiserbiḍin, lkisan, et puis wwin-d tisupyarin ččurent d udi d tament. Zzin-as i Muḥ Uperpuc, serbayen-as. Netta Muḥ Uperpuc yelluẓ, itett, itett armi yeṭṭembel. Armi d imi yečča mliḥ, ifuk učči, ṣaḥa taɛebbuḍt-is, yenna-yas, yettfay. Yenna-yas: "Ttnuddumeɣ, bɣiɣ ad ṭṭseɣ." Iqeddacen-nni nnan-as: "Ih, yerbeḥ a Sidi Muḥ." Wwin-t a sidi, cucfen-as-d, lfen-t akk s lmesk u lɛamber, après selsen-as apijama-ines, rnan-as tabunit ɣef uqerruy-is, tabunit-nni yesɛan tapumpunt. Après wwin-t ad iṭṭes. Acu-t umeṭreḥ-nni, cedden-i wala nṭiḥ. Muḥ Uperpuc din din yebda yesxerxur. Argaz d abexbex n yiḍes. Azekka-nni, imi d-yuki, iǧɛel mazal yuli wass. Yufa ṭṭwiqan toujours ɣelqen. Et puis ticemmaɛin-nni toujours reqqent. Iqeddacen-nni, mi t-walan yuki-d, din din serban-as diɣen ad yečč. Toujours d udi d tament. Yenna-yasen Muḥ Uperpuc: "Ayɣer akka toujours kif kif ayen i yi-d-tettakem ad ččeɣ?" Yenna-yasen: "Ilaq normalement ad yi-d-tefkem lqahwa, ayefki akked lkerwasu." Nnan-as iqeddacen-nni: "Awah a Sidi Muḥ, dagi i lǧennet toujours d udi d tament kan i yellan." Yenna-yasen Muḥ Uperpuc: "Est-ce que yuli wass neɣ werɛad?" Nnan-as: "Awah a Sidi Muḥ, dagi yeɛdel wass d yiḍ kif kif." D Duktur Wakli imla-yasen akk i iqeddacen-nni exactement amek i ilaq ad s-répondin, imla-yasen akk amek i ilaq ad xedmen. Muḥ Uperpuc yečča quand même ciṭuḥ n wudi d tament, mais mačči am leɛca-nni. Après mi ifuk, yessared ifassen-is, yenna-yasen i iqeddacen-nni: "Acḥal ssaɛa?" Nnan-as: "Dagi ulac ssaɛa a Sidi Muḥ, dagi sswayeɛ akk kif kif." Yenna-yasen Muḥ Uperpuc: "Eh, c'est-à-dire, bɣiɣ ad qaqḥeɣ." Nnan-as iqeddacen-nni: "Ha, ha, wa a Sidi Muḥ, aql-ak i lǧennet, ur tettu ara, ur ttqaqaḥen ara medden i lǧennet." Yenna-yasen: "Amek ad qqimeɣ kan akkagi?" Nnan-as widak-nni: "Eh, ah." Muḥ Uperpuc yeqqim ciṭuḥ. Yuɣal yenna-yasen i widak-nni, yenna-yasen: "Mi acu ara xedmeɣ tura?" Nnan-as widak-nni: "Ulac. Dagi i lǧennet ulac win i ixeddmen uma d kra a Sidi Muḥ." Yenna-yasen: "Mi anda llan wiyaḍ, mačči ḥaca weḥd-i kan ma yelliɣ dagi." Nnan-as widak-nni: "Dagi i lǧennet kul yiwen yesɛa amkan-is weḥd-s." Yenna-yasen Muḥ Uperpuc: "I ma bɣiɣ ad ruḥeɣ ɣer wabɛaḍ?" Nnan-as widak-nni: "Dagi i lǧennet, bac ad truḥeḍ deg uxxam ɣer wayeḍ, laqen-ak d ilulufen iseggasen kan akkenni, c'est pas possible. Eh, a Sidi Muḥ, comme ça, ulac imerẓi, kul yiwen yettɣimi kan weḥd-s. Voilà." Yenna-yasen Muḥ Uperpuc: "I melmi ara d-asen imawlan-iw alors?" Nnan-as widak-nni: "Baba-k mazal-as 20 sna i ddunit, yemma-k 30, mazal-iten a Sidi Muḥ." Nnan-asen: "Mi i Piluca ihi?" Nnan-as: "Piluca, ih, nettat mazal-as 60 sna." Yenna-yasen Muḥ Uperpuc: "Mi alors ihi, akkagi kan ara qqimeɣ dagi weḥd-i?" Nnan-as widak-nni: "Ih, amek ihi?" Muḥ Uperpuc yeqqim. yeqqim. Iruḥ leɛqel-is, yenna-yas dini, nini. Yenna-yasen, acu i txeddem Piluca akka imir-a? Nnan-as iqeddacen-nni, akka imir-a, hu-itt tettru fell-ak. Nnan-as, mi ulac wi yettrun lebda, yak akka a Sidi Mu. Akka ccher, cehrayen, ad k-tettu dayen. Après ad tt-id-iɣit Rebbi s wabɛaḍ n yergazen imehrazen, ad sduklen taseksut ɣef yiman-nsen. Nnan-as, yak akka a Sidi Mu. Ih, ddunit m leɣrur. Muḥ Uperpuc yekker, irra ifassen-is ar deffir, yebda yettawi yettarra am uɛsekriw. Comme yečča mliḥ, yerwa iḍes, yuɣal d ilef. Muḥ Uperpuc-nni yellan d afinyan, d ayen kan, je sais pas acḥal iseggasen ayagi, pour la première fois, tura yebɣa ad ixdem lḥaǧa. Mi acu ara yexdem i lǧennet ulac. Muḥ Uperpuc yeṭṭef, yeṭṭef akkenni waḥed temniya. Mi à la fin yeddiggut. Icedha baba-s, yemma-s, Piluca-nni, icedha-ten irkul. Yeddigguti, yeddigguti, yeddigguti d ayen kan. Bah, dayen. Yeɛya deg iɣimi, yeɛya deg yiḍes, yeɛya i lmakla, yeɛya i kullec. Tura d netta i yettnadin acu ara yexdem. Ulac, ur yufi ara. Yenna-yas ad nvoyaji, ad nesɛeddi lpirmi, ad nẓer leḥbab. Mi mudi d tament-nni, nniɣ-awen yumayen imezwura, ça va. Mais alors à la fin tewwet-it tmaggart. Et puis lmeḥna, ayen i t-yenɣan akk, surtout, surtout, c'est que ur yezmir ara ad iqqiqqeḥ. Ti, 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 ti. Ur wwiḍen ara 8. Muḥ Uperpuc dayen. Yenna-yasen i iqeddacen-nni, qqareɣ-as kan, ziɣ axir asmi lliɣ i ddunit. Yenna-yasen, d tagi ay d lǧennet, yak? Widak-nni nnan-as, ih, ddunit tewɛer a Sidi Mu. Nnan-as, win yellan i ddunit obligé ad iɣer, obligé ad yexdem, lmeḥna. Nnan-as, alors que dagi i lǧennet aql-ak d iɣimi ay tebɣiḍ, ay tettɣimiḍ kan. Qu'est-ce que tu veux de plus? Yenna-yasen Muḥ Uperpuc, je préfère axir ad ttruẓuɣ aẓru axir wala akkagi. Alman, ar melmi akkagi tura? Nnan-as widak-nni, akkagi i waqu yuqan a Sidi Mu. Netta yenna-yasen, i waqu yuqan. Dɣa yebda yekkat deg uqerruy-is. Yeqqar-as, ah, ah. Yenna-yas, ad nɣeɣ iman-iw, mi nekkini ur ttɣimiɣ ara akkagi nekkini. Widak-nni nnan-as, yak temmuteḍ déjà, tura dayen ur tezmireḍ ara ad tenɣeḍ iman-ik abrid wis sin. Asmi wwḍen 8, Muḥ Uperpuc amek yuɣal ikreh iman-is, yeddigguti, nniɣ-awen d ayen kan. Ikcem-d ɣur-s yiwen deg iqeddacen-nni. Netta yessefhem-as Duktur Wakli. Aqeddac-nni yenna-yas i Muḥ Uperpuc, yenna-yas, a Sidi Mu, ihi neɣleḍ. Mazal ur temmuteḍ ara, d aɣlaḍ i neɣleḍ. Kker, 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 ar wansi d-tekkiḍ. Yenna-yas Muḥ Uperpuc, ah bon, ini wellah. Yenna-yas winna, non, non, d aɣlaḍ i neɣleḍ a wlidi, semmeḥ-aɣ. Yenna-yas, alih, kker ɣef yiman-ik tura, kker ɣer wansi d-tekkiḍ. Muḥ Uperpuc, pa, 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 yefreḥ. Ikker din, din, yefreḥ, ur tewwi ara lqaɛa. Winna icudd-as tamacwart i wallen-is, ay ileḥḥu yes, iwwi-t-id, iẓuɣur-it-id, ileḥḥu-d yes, ileḥḥu-d yes. Nnḍen-d akk i udcir. Après, iwwi-t-id ar wexxam-nni anda t-ttraǧun imawlan-is. Dɣa yekkes-as tamacwart-nni. Win akken i t-id-yewwin, yekkes-as tamacwart-nni i Muḥ Uperpuc. Lḥal d azal, iṭij iceɛceɛ, abeḥri, tibḥirin, lexlawi d ssen, ifrax ččewčiwen, tizizwa, tizizwa gemmrent a sidi. Izgaren qqaren mmuh, iɣyal sreɛruɛen, Muḥ Uperpuc yefreḥ. Imsalam akked imawlan-is, Piluca a sidi, imsalam akk akked-sen. Is baba, ziɣ acḥal i telhiḍ a ddunit. Yenna-yas i Piluca, yenna-yas petite, ahat ifka-yam-id Rebbi abeɛḍ i yirgazen deg wasmi akka i ruḥeɣ. Yenna-yas, est-ce que tebɣiḍ-iyi toujours? Piluca tenna-yas, bien sûr bɣiɣ-k a Muḥ Uperpuc. Tenna-yas, gummaɣ ad k-ttuɣ. Muḥ Uperpuc netta, yenna-yas, imi akkagi ihi, ad tt-nesderdez deg wussan-agi, et puis c'est tout. A sidi, ferḥen irkul imiren, Muḥ Uperpuc, imawlan-is, Piluca, ferḥen irkul. Uqmen tameɣra sebɛa yyam u sebɛa lyali. Ɛerḍen Duktur Wakli, netta i d amezwaru. Wwin-d Qasi Abudrar, iwet-asen ṭṭbel lɣaci, ihi. Kul wa ansi i d-yusa, kul wa acu i d-yewwi, iṭaksiyen. Tameɣra, nniɣ-ak, sebɛa yyam u sebɛa lyali. Ya weɛdi.